abonchoria ne bonensemeria ya sekta ya matatu ase kaunti ya Kisii kubwatira namo n'abantereba babo ni gobono banyarire kuburirwa kone kibunanko bawale maiso chinga kichiga cyumo yogo Easter erukenyara kone kibunanko keibare amangana arengeteme basokano ase chipara omurikito Frida Kerubo nasangana barobo na gutwariga roboti rukubwatia. Abarayi be sekta ya matatu kurwe kaunti ya Kisii ni go babolire abantereba bonsi ko bamaiso chinga kyechi abananchi bagendeta gucengera epasaka. Abarayi abo bakoragwa no munyakerogo o matatu Owners Association Simeon Nyamwaro ni go bayiranirimbya mono go cia ase serikali ya kaunti ya Kisii ase okobaroselia stage anena mono ase okobeka chislots. Mama etenga kiene ya pasaka tokutaka muira abantu baitobia ndiwo spenda konyora chi accident and kwa kere county itubia mono kiagera pa zrots this stage na konya toganeti pa biki sirot to munye ne ire ngakire to kwa kera county government itubia mono na omoelio ongote abantu bensi people babwate matatu mosoe kiombe kiamwa egera tutaliramo tokori biasara biri biumaenda. Omunyakerogo o matatu Workers Association Okongo Omuse nigo abolie serikali koba maiso anene ase ebango ekorugane sekta ya matatu ase boigo abolia okoinyoria eli kubwatrana ase amangana ao ebango tokorwa ase serikali teri ebango egwenera takombiwa ne na intwe sekta ya ito ekarotanda tako ko koremereme ya ito yo konya gwakane bango Wargo sabe serikali eto inyore mono ane mipango mbalimbali abantu baitana abange ikagera mbaro konyora na baro batagete baikara samo na serikali babatebya egiruro byaito babwaterana asensemo yobolendi ni gobaenekia okobwaterana ase ogokora obosalia ase stage ase asema ya security twatemire ndocho bwalibu bwairanirense nande tugusabya serikali tubwaterane egera tukure usiye itobu bwalibu bole stage nari Kenya yitera asuke mutu boigo nigo aborokia baboligwa koigorera aborokigwa kendabu ase abantereba boigo baboligwa kuba amabaga eliogo ikanka mapema kwa mono gusaba kinga kibune chiga bona toligireke chiskuru cyose kwa chikofungwa Kobolia bali mbaito banyara kwa bakwigorera abana mapema ndeli banyara kwa babwekasi chinga cyabo mapema naende abana ko baikira se stage ngo togusabanga banyara kwa bakoewe priority ntangani bali na kigali bagenda kama mapema ndeli baika chinga cyabo mapema kulende ni go bali eira wakana ebango boikirano ase okoeneki stage ya Rosirigwe ntwe orge twakolibia ende togosabagana serikali tunyakanire bango nazo tuwakanire taxi igerende cross biru to cross mundu wati mangana don sorenga revenue yakanirwe torenga yakanirwe ndi toroseriwe stage torosoni. Frida Kerubo, Ndizi TV.